ترى ورينا زلا إلى زي صديق لوسين بدي برشاش كم نازرم بدي Leonkanetsika bratiny tegna nondranonazy ty. زلا نازارين كوالي إزياب Ontsino makatakata ty ty? دي مورف Mora fo. Asy ty. أنا ريف Tsara. كرزي بس Asy ty. فال ده نيتانونا نزيت يكون يدوق وين في كم تنام بوا Ia milahy feto ty zay. Ira tsy afisako anao. مام Mamakatakata. كرافت يا Ary فايتس tsara karaha no kozy ty. Zala, nasy ty tsy hoaniko jiaby. وي باتو بديتو مسرك وي بعد بكون أنا ما نود يا حرنا لاكي كانت شو كون Misy programy. Karaha misy filma. أنا داكو Anadahinao. سمعتنو زي نستوفيزا أما سني Valy. Aradanao karaha koa madio fa anao ka samy hafa kolera. taloha ny antsika mbola tsy niaraka za teo karaha izy mitovy izy io mihitsy kolera anatiny tsy marina zegny nataoko sy ty vadiko fa za nampiasa crème black nadia igny nahitavanao za io fotsy karaha ty Nga mahera mareko karaha azy. En couleur raha